Tikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino, ndipo kuchokera kuno ku Times Television, TTV, Times 360 Malawi Facebook page komanso Times Radio, tafikanso ndi programu ina ya Times Exclusive. Dzina langa ndine Wonder Msisya. Programu imeneyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Khalani pompo. They say blood is thicker than water. Reality tells us that even family lets one down sometimes. We still have to face the harsh weather as individuals. We say Rainbow Weather Shield paint is thicker than blood. The paint endures the hottest of days, the heaviest of rains, the dustiest of seasons, and the windiest of nights. Not even the toughest molds can stand this hero of a paint. Rainbow Weather Shield, family and true friend that sees no weather. Rainbow Paints, peace of mind, part of the deal. Tsopano ndi nthawi yokuti ndikuoneseni alendo athu mpulogalamu yathu ya lero. Alendo athu mpulogalamu yathu ndi bambo Jimmy Koleila Mpatsa. Ndakulandiranitu, Ampatsa. Zikomo kwambiri. Ndikuyesa kuti dzinalo ndalitchula bwino. Tifa ndi pa Koleila pamene pamavuta kuti pamazakhala ayi, ena mazachosapo ayi. Ndi Koleila osati Koleila? Iyayi, ndi Jimmy Korea Mpatsa. Koleya osati Koleila yayi? Iyayi, Korea. Oh, so timene amalemba Koleila aja amakhala kuti kulichekenera mwina kwambiri. Angolakwisa amene. Jimmy Koleya Mpatsa, ndakulandirani bwana Mpatsa, ndipo ndathokoza kuti titapempha kuti ticheze nanu mpulogalamu imeneyi mwativomera. Zikomo kwambiri. Kuyamba kwa kucheza kwathu kuyambe kuti a bit of background. Sikoyamba inuyo kupereka background, mwina pano munachita kutopa nazo, koma ndi chifukwa chake tipemphe kuti ikhale yochepa. Mutakhala kuti munthu afuna kudziwa, amene sanamvepo nkhani yanu, ndi afuna kudziwa kuti Ampatsa ndi ndani, mwachidule munganene kuti a Jimmy Koleya Mpatsa ndi ndani? Mwina ndisanayambe, ndiyambe to pay special tribute to my long time colleague whom we buried 2 weeks ago, Right Honorable Justin Malewezi. He is a son of the soil that I am very proud to have called a friend. And he also stood for the values that I believed in. So to lose him at this point in time was very touching to not only to me, but to my family and the whole nation. Ya, nakafika kumeneko chifukwa ndikukumbukira kuti mudayima limodzi nthawi inache. Koma naona ngati tiyambire pamenepa. Tiyambire Yes. pamenepo. Yeah, tiyambira pabwino. Ndithu. Tiyambira pabwino pamenepo, Ampatsa. Koma tikhuzako ndithu kumeneko. Chabwino. Tikamakamba za moyo wanu wandale, sipangalephere pamenepo yayi. Chabwino. Ndiye timafunsa kuti paja Ampatsa, kuti munthu angoaziwa mukanthawi kochepa, 1 minute, 2 minutes, tingafune kuziwa zotani? Ah, palibe tuzambiri zoti mungadziwe. Jimmy Korea Mpatsa ndine mbadwa ya kuChiradzulu. My maternal grandmother kwawo ndi kuChiradzulu, timati kwa Ntupanyama village kuThumbwe. My grandfather, maternal grandfather ndi Ampatsa, anachokera ku Ntcheu. Mayi wanga anali third born mu family yawoyo, anali aphunzitsi ku primary school. So I grew up with a single parent, mayi Lilian Mpatsa. Dzina la Mpatsali likuchokera kwa mayi wanga, ndi maiden name ya mayi wanga. Chifukwa chani? Chifukwa choti banja mwawomo anabadwa ana akazi okhaokha, analipo atatu. Ndiye mmene mayi wanga amaona ngati kuti mwina moyo wawo wapadziko pano ukupita kumapeto, ankadandaula kuti akoma dzina la babu angali likukhala ngati lithera pompa. Ndiye ine nachita promise kuti yayi, musadandaule, dzina imene ndilichita adopt. Ndiye chifukwa chache ndinazatenga kukhala Korea Mpatsa, kuti ambuye anga akuchikaziwo tisayiwale iyayi, and I'm very proud to wear that name. Kutanthauza kuti inuyo lanu la bambo anu ndi Koleya? Zona, yes. Komano munayikaponso la Mpatsa kuti amayi asadandaule kuti poti zinali likhoza kuthera pa ine, ndokhala ndilipitirize. Yes. Nde kuchoka pamenepo, mwina funso nkumati, kodi pano mupanga chani? Panotu ine timagwira ntchito. Chabwino. Tili ndi kampani yotchedwa Mpatsa Holdings Limited. Koma pamwamba penipenipo tili ndi trust imene ndinayiyambisa ineyo, timayitcha Mpatsa Trust. Ndi Mpatsa Trust ili ndi Mpatsa Holdings Limited imene ili makampaniso angapo, monga Mpatsa Trading Limited imene imagulisa, ndikhulupirira munamvapo za Shumba, mankhwala Othira a mbewu. Ndiye tili ndi Mpatsa Lodges Limited, timachita operate. Lodge, kaya titi hotel, kuSalima. Ndiye tili ndi Mpatsa Farms Limited, timachita run ma commercial farms ku Zomba ndi ku Khonjeni ku Thyolo. Ndiye tilinso ndi Corporate Graphics Limited, yomwe imapanga za advertising ndi marketing. Ndiye kulikonso makampani ena ngati mmene tilimonso ndi ma shares ngati Mwavicol, ndi inanso tili za mining, tilinso Malawi Pharmacies ndi tina apa ndi apo. Ndiye Alipo ambiri, muchita kumakumbukiratu kuti ina nditi, ina nditi, alipo ambiritu. Kuchuluka ndiuko, koma ndi tating'ono ting'ono makampani, sikuti ndi zazikulu kwenikweni yayi. Kuzichepesa kumene So kuti ati ting'ono ting'ono, koma ya, koma ndi makampani ndithu, kaya olembesedwa, omadziwika kuti pali kampani apa. Zona zili choncho. Ndiye funso lanu munafunsa kuti ndi ine ndimapanga chani. Ineno ndineno chairman wa group iyi. Ndiye zimene ndimapanga, poti kampani iliyonse ili ndi anthu awo amene amagwira ntchito, they've got their own structure. In other words, they would have a general manager, kaya ndi accountant, kaya ndi ma operations kumeneko. Ndiye makampani onsewa, ma general manager amakampani amenewa amayang'ana kwa ine for guidance in terms of policy. So ine ntchito yanga yeniyeni ndimapita ndikumakambirana ndi azikuluakulu ngati ali mavuto ena amene akufuna kuti ine ndiathandizepo. Koma ndinene ichi kuti padakali panopo ntchito ya ine ndiyochepa kwambiri. Ndiye chifukwa che mwe ndinakuza ndimagwira ntchito kuyambira 10 koloko, ikamakwana 2 koloko, 3 koloko, ndimakhala ndikuweruka kuzakhala pa nyumba pano. Chifukwa chani? Chifukwa ndikuwasiya anthu aja kuti tione kuti aziyendesa zinthu zija, kupangira pamawa ine mwina sindikhalapo, makampani azathe kupitirirabe, chifukwa ndikakhala ku ofesiko mwina anthu zinthu zoti akanapanga okha amabwera ndikumati, "Ah, kodi apa tipange bwanji?" Koma kuwasiyira choncho kuti ndidakali moyo ndiziona kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji, kukonzekera tsiku limene sinzakhalapo. Chabwino. Kwakhala kukuyuzidwa ma adjective mchizungu, magnet business, magnet business guru. I'm trying kuti ndipeze Chichewa chabwino kuti namatetule mwina wa business. Ndikupasani title imene inuyo ngati namatetule wa business mukuiona bwanji business imene ikukhalira Malawi? Ndikufunsafunso ili pa nthawi ino imene kuli muliri wokuti mwina inunso even mu nthawi yanu simunaonepo yayi. Wakhuza bwanji mwina ma business, poti inuyo ndikaswiri wopanga mwina ma business? Muliri umenewu wavuta kwambiri, ndipo mu mbiri yonse yogwira ntchito ndi kukhala ndi makampani, sinaonepo vuto ngati imene taona, chifukwa ndi mukamba za COVID. Sitinaonepo vuto lalikulu ngati limeneli, kotero kuti chifukwa si mbali imodzi yokha imene yakhuzidwa. Kawiri kawiri imati kakhala vuto ku industry, ku sector imodzi, mmathamangira kwina kuti, "Ah, tikapanga zakuti zakuti." Koma muliri umene wakhuza sector ina iliyonse, ndiye chifukwa cha ichi zakhala ngati zovuta kwambiri kwa dziko lino, dziko lonse lapansi tingoti. Nthawi kwinanso timati mwina zinthu zikakhala kuti sizikuyenda bwino ku Malawi, mmakayang'ana maiko ena akunja kuti, ah, chipulumutso chikhala kwakuti kwakuti. Koma monga mukudziwa, muliri umene wakhuza dziko lililonse pa dziko lapansi pano, ndiye zakhala zovuta kwambiri. Koma makamaka industry ya hospitality, za mahotelo, za mahotelo, ma lodges, yes. Imene ndimene taona kuti yakhuzidwa kwambiri kuposa zina zonse, chifukwa choti panali ma restrictions in the movement of people. So as a result, mahotelo oti mwina matolera kaya ndi 3 4 million pa tsiku, lero mukapeza 72,000 kwacha mmangoti, "Ii, Dziko ambuye mwambuye." alipo. Ndi zimenezi yakhala zovuta kwambiri. Koma chimene chati chikutilimbitsa mtima ndikuti panopo nanga si vaccine wapezeka tsopano, mmene anthu ayamba kubayidwapo, tikuona ngati ndithu zinthu zayamba kuchita pick up pang'ono pang'ono. Pemphero langa ndiloti Amalawi ndithu tipita mu nyinji kuti tikabayise katemera ameneyi, kuti mwina kutsogolo kuvuto limene lilite. Now, tikamawerenga za mbiri yanu kandi ma search mosiyanasiyana pa intaneti apa, pamakonda kutuluka liwu lokuti self made. Ndimafuna kuti ndikufunseni ngati munalimvapo, komanso inu mumalimvesesa bwanji, kukhala ngati kuti munazipanga nokha? It's like panali all the factors that should have been working against you, koma munakwanisa mwina kuthana nazo zimenezo nkuzipangisa kuti leroli sungakambe anthu amene achita business mwamphamvu kwambiri m'Malawi muno posapanda kutulukapo dzina lanu. Self made, munazikonza bwanji nokha kufikira pamene muli lero? I think kawiri kawiri liwu limene loti self made amatanthauza kuti chumacho sichitachokere ku makolo ako. Mmene ndalongosolera muja kuti mayi wanga anali aphunzitsi aku primary, ndiye sitinganene kuti anandisiyira chuma chilichonse iyayi. Tinayamba kumagwira ntchito pang'ono pang'ono, ndikufika pamene tilipa. Ndiye chifukwa cha anthu akamatchula amanena kuti self made, kutanthauza kuti chuma sichinachokere ku makolo yayi. Sine ndekha, alipo anthu ambiri m'Malawi muno. In fact, anthu ambiri m'Malawi muno amene akukhala ngati ali ma business oonekako amakhala kuti ndi self made, chifukwa m'bado wakumbuyo kwathuko sikunaliko anthu ambiri amene amapanga za business ndikuwasira nawo ndikumapitiriza. So si kuti it's not synonymous ndi ineyo kuti self made iyayi. Tiyerekeze anzanga Mike Mulombwa, ndi self made ameneyo, chifukwa chuma sichinachokere kwa makolo awo. Amake Katsonga Phiri, chuma sichinachokere kwa makolo awo. So onsewa tikhoza kunena kuti self made. Anthu ambiri amene mungaone m'Malawi muno amene akupanga ntchito za business amakhala ndithu self made. So si ine ndekha iyayi, ndi anthu ambiripo ndithu. Oh, kukhala ngati humble, kusafuna kuti tionese kuti nanga si anthu amatengera mwina ma levels kuti yes, munthuyo ali nazo, koma mwina ali nazo zochuluka bwanji. Ndikufunsa funso ili chifukwa lunditengera kufunso langa lina. Akamatchula anthu akuti ma billionaires, inu zina lanu limatuluka atu pamenepopo kuti one of ma actually pa ujeni imene nimapanga search mundakalibe pa number one, ati inuyo ni makhumutcha wamkulu mdziko muno. I think tilongosolepo zinthu ziwiri pamenepo. Choyamba, tikamatchula kuti munthu olemera, zimene zimatchulidwa zija ndi ma figures chabe. Eh? Ndi ma figures chabe, chifukwa choti munthu kaya uli ndi $50 million, kaya $80 million, sikuti zimasintha moyo wako munjira ina iliyonse yayi. Komanso mudziwe ichi, kuti tiyerekeze pamene tili pano, nyumbayi, wina abwera lero kuti ayichite value, akuzani kuti, "Ah, nyumba imeneyi 400 million kwacha." Wina abwera mkuja, akuzani kuti, "Ah, nyumba imeneyi 600 million kwacha." Ndiye mukamatchula ndalama muziti munthu ali ndi ndalama zingati? Tiyerekeze nyumba ikanakhala kuti ndi yaine, mukanamati ndi ndalama zingati? So ndizovuta kunena kuti munthu ali ndi ndalama mwakuti mwakuti. China chachiwiri chimene ndifuna kunenetsetsa ndi choti inetu ndimangowerenga m'manyuzi muja akamati anthu mati billionaire, chifukwa ndikuuze Wanda, pamene ndili pano, ndilibe chilichonse. Chimene ndinacho ine, zovala zimene ndimavala. Mukapitanso ku banki mukapeza akaunti imene dzina langa khali mabanki awiri atatu, mukapeza dzina langa. Ndikamati ndili ndi chuma cha ine, ndi zinthu zimene zokha. Zoonadi chumacho ndinali nacho, koma chuma chonse chimene ndinaperekesa, chonse chimene ndinali ndi manyumba, kaya mashares makampani amene timatchula aja kuti Mpatsa Trading, chani chani chani, zonse zija ndinazachita establish Mpatsa Trust. Ndiye Mpatsa Trust yo, aini ache, ma beneficiaries ache ndi anthu ma members a banja langa, ndi ana awiri, adopted sons, ndiye kuli ma charitable organizations angapo, ndi machalichi. Ameneyo ndi aini ache aMpatsa Trust. Mukakayang'ana mabuku aMpatsa Trust simupezapo dzina langa ine, ngakhale one share ndilibemo iyayi. Ine ndangokhala munthu woyendetsa institution imeneyo. Chifukwa chani? Mpatsa Chifukwa Trust. chani munaganiza kuti mupange choncho, kuti inuyo musakhalepo, muzingoyendetsa zinthu zinankwasira anthu enawo? Chifukwa choti ndimadziwa kuti as long as I'm alive, I'll be able to generate enough money kuti nditha kumachita live comfortably. Koma ndimaganizira pamawa, tsiku lina lacha ine ndizasiya kupuma. Ndiye tikamapanga chuma timapangira anthu enawo, simapangira kuti iwe wekha iyayi, koma umapangira anthu enawo kuti azachite benefit, kaya ndi ana ako, kaya ndi machalichi, kaya ndi ma charitable organizations yo. Ndiye chifukwa cha ichi ndinaganiza kuti kuli kwabwino ine chumachi ndiapatsiretu ndidakali moyo, ine ndizingochita manage. So panonso chimene china chimene chingathandize ndichoti inu mukazamva lero kuti Akorea Mpatsa aja agona, sipazasintha china chilichonse. Kaya kuma ofesi kumene ndakulongosolera muja kuti inetu ndimangopitako mwina 4 hours pa tsiku, ndiye zikasintha chifukwa ine munthu wa 4 hours palibepo iyayi. So ndinkapangira za patsogolo kuti kutsogolo kumene tikupitako pasazakhale vuto lina, chifukwa aliyense amadziwa kuti tsiku lina lachene sizakhalapo. So tikamafika tsiku limene lija kusazakhale kuti kaya mabizinesi ambiri tinaona kumbuyoku, anthu ambiri mabizinesi amayendesa bwinobwino, akangopita iwo aja mabizinesi akufera pompo. So kuchita avoid chimene chinani akuti yayi, uli kwabwino ine ndichite to create ma beneficiaries wa chuma chiti apatsiretu, ine ndingowathandiza kuyendesa kwache. Ndikazati ndagona pano, basi zinthu zizangopitirira. Muzangolira tsiku limodzi, masiku enawo ndi zinthu kumapitirira. Mwatero. Vuto la Malawi ambirife aMpatsa ndi maluzi. Timati tikayankhulayankhula chonchi, tikapangapanga chonchi, timazafika nthawi ina komati kaya mawa ndiliyenda bwanji kaya. Chifukwa chokuti ambiri ife timakhala one day at a time. Inuyo mumati mukamaona mwina ziphunziro zimene mwaziphunzira moyo wanu wa business, timaphonya pati? Chifukwa anthu ambiri akukhulupirira kuti titangoti takhunza kuti anthu ambiriwa ali nazo matumba kani ma investment, ena mwa mavuto amene timakumana nawo akhoza kutha, chifukwa the biggest problem ndi maluzi. Abusa ena akanandiuza kuti Mulungu atangowayankha anthu nkhani za ndalama, mapiri onsewo amakwera anthu awo, mukhala mopanda anthu, chifukwa anthu akukwera umene kuja. Yes, vuto ndi lina, koma likumapanga connect ku ndalama. Ukatene ukayichita connect ku ndalama, tumaphonya pati anzathu pamene mudaponda, ife situpaponda ampatsa? Pali mavuto awiri. Vuto loyamba ndiloti we live beyond means, eh? Chiphunzitso chimanena kuti ngati munthu umapanga 2 tambala, uziwononga 1 tambala. Usamaka kunena. Tambala. Zimaphweka kunena. Iye sizophweka. Fine, mukamafotokoza chonchi, ine ndimaganiza kuti okay, ine 2 tambala yanga icha ningathe bwanji kudyapo 1 tambala, popeza 2 tambala yonso sikukwana? Mwa mafuna ndizikhala ndi 3 tambala, ndiye ndikupeza 2 tambala, ndiseva bwanji ampasa yomwe ndikupeza njosakwanira ndikale? Wanda, ntchito yanga yoyamba ndinkalandira 35 kwacha, Ndinkalipira msonkho 1 kwacha 22, ndimakumbukira mpaka na lero. Liti limene? Zaka zomwe zaka zapita. Chabwino. Zambiri. Ndinkatsala ndi 33 kwacha 78. Pa 33 kwacha 78 ndinkakhala ku hostel kumene tinkadya konko, ndinkalipira ku hostel, kuthandiza mayi wanga, kulipirira azibale anga sukulu pomwepo. Pa 30 yokucha kuti yosalachi. Ndiye ndi mindset ya munthu. Ukafuna kuti uzichita live beyond means, imene ndikunena kuti ngati uli ndi 2 kwacha, iyo uzitha kukonza moyo wako kuti uzigwiritsa ntchito 1 kwacha, koma timafuna kuchita live beyond means. And also pali chizungu china chamanena kuti a true satisfaction comes from fewer needs, not more possessions. Ndimafuna ndikugwireni kukamwa mpatsa, chifukwa chokuti I want us to use example yeniyeni. Minimum wage mdziko muno ndi 50,000 kwacha. Munthu akulandira 50,000 kwacha, kuti munthu amene apeze nyumba ya ndalama zingati? Mwachitsanzo, kuti pa 50,000 epo akalipira nyumba ija, akagula ma groceries, akagula kaya ndi zosowa za pa nyumba paja, azitha kukhala ndi ina yake yosala? Kapena timakamba munthu akamba kufika ma levels anjo kuti akhena kukhala ndi discipline yonso? Nzotheka kuti munthu amene akulandira minimum wage nkumakhala ndithu 1 to 30 pa 50 yomwe ija, atalipira zonsezo nkusalako ndina yoti akuchita invest pena pake? Pamoyo timakhala ndi 24 hours pa tsiku. Kuntchito kuja amakutengerani 8 hours yet, ndiye kuti mukutsala ndi 16 hours. So chachikulu ndikuti kodi 16 hours mukupanga chani? Chifukwa munthu pamoyo nthawi zina choti kungodalira ntchito yokha, mwina zina zitha kumavutapo. Umatha kupeza kena kachikopanga. Amanena kuti business is satisfying a need. Ndiye kaya mukukhala kunkolokosa kuja, umatha kudziwa kuti kodi pano chilipo ndi chani chimene anthuwa ndingapase kuti andipasepo ndalama, ndikumapanga zimene to supplement your income. Ambiri so timakhala kuti tili pa banja. Ngati iwe uli kuntchito kuja, kodi amayi angokhala kuti aziphika nsima 12 koloko kapena madzulo kamasadya? Palipo chinachi chimene ungapeze kuti azipanga, kuti azichita supplement income ija. So pali njira zingapo zoti munthu ungamathe kuzithandizira pa moyo wako. Sizingatheke kuti kawiri kawiri ndalama zimene timalandira kuntchito zokha zikhale zokwana, komanso zimene talandira zija tizionanso kuti moyo umene tikuchita live, tisamachite live beyond ndalama zimene tikupeza ife. Ndiye mukatero ndikumaseva pang'ono pang'ono, umathanso kuchita start building up something on the side. Kuganiza konena kuti mwina kunena kuti tisamakhale beyond means kumatengera a certain amount ndikulakwa, potengera kuti let's say minimum wage, munthu amene akulandira minimum wage, what can you do with 50,000 kwacha kuti mpaka na izisalako? Yes, ndakumvani zitsanzo zimene mwanena kuti mwina kumapanga ti ma extra income, komano kunena kuti don't live beyond your means, does that come in a certain qualification, a certain context, kapena any amount? Literally it means any amount, chifukwa munthu wa 50,000 eyo, malo moti akapange akagule bagi yachimanga, mwina ali ndi kamunda kuti atha kumalimako kumudzi eti. Chimanga, malo moti akagule chimanga ku ADMARC, akulima chimanga chacho kuti atha kudya chaka chathunthu. Komanso ngati akulima chimangacho, mwinanso alimanso extra kuti chinacho agulise to supplement income. So tisangolimbikira pa minimum wage paja. Wage ija imakhalatu kuti zimatengera timati supply and demand. Ngati anthu akufunika kuntchito kwambiri, amalipira tindalama tochulukirapo. Ngatinso labor market ili anthu ambirimbiri, mmapeza kuti tima wages timakhala suppressed, chifukwa choti nanga simutha kukangotola munthu nkukamulipira 50,000 kwacha ichi. So it's up to individual kuti uzipange kuti uzikhala munthu wofunikira, either kuntchitoko kuti kaya uzikwera kuntchito kucha, kapenanso kuti kupanga tina ndi tina toti tikuthandize pa moyo wako. There are various ways yochita reduce ndalama za livelihood yako. Chabwino. Zonse zidangowombokerako, ndimafunsa funso lokuti kodi are you a billionaire, chifukwa zomwe ndimawerenga ine zimaonesa kuti net worth yanu akuti ndi 80.2 billion, I mean million dollars, zimene zikupangisani kukhala inuyo billionaire mdziko la Malawi. Nzoona zimenezi, eh? Wanda, funso limene ndingati ndayankha kale. Ndanena kuti pamene ndili pano, ineyo ndilibe chilichonse. Ndinato tindalama pang'ono timene tili mu akaunti mwanga, kaya ndi ku National Bank, kaya Eco Bank, kaya ku Standard Bank, kaya ku MyBucks. Zimenezo ndi ndalama zapa ine umwini. Koma mukamakamba za $80.2 million, kapena mwina mutayang'ana ku Mpatsa Holdings, Mpatsa Trust, Mpatsa Lodges, Corporate Graphics, kaya kapena kumenekoko. Koma ngati zili kumeneko, nangati zanga ngati ndanena kale kuti Nasimaphatikiza zimenezo katundu wanu, yes, kaphatikiza katundu wanu, ma assets anu, komanso ndi change chimene mukuchidereracho, mwina kwa ifeyo sitinazionepo moyo mwathu. Inu mukuti kamene koko kali kuti makaunti, tikaphatikiza zonsezo nkunena kuti kodi ampatsa tsiku la lero ali ndi chuma ka nyumba kumene takhala kunoko, ku chinyumba osakhala chamasewera, tikaphatikiza zonsezi, mwina zimene zikukufikisani mwakhala kuti net worth yanu ndi $80.2 million. I think pamene papo ndimvesese bwinobwino. Nyumba imene mukuionayi si yanga. Ndi andani? Mukakang'ana ma books mukapeza kuti ndi Mpatsa Trust. Ine ndikukhala nyumbamo chifukwa ndine chairman wa Mpatsa Group. Galimoto zimene ndimayendera ine sizanga. Ina ndi Mpatsa Trading, ina ndi Mpatsa Holdings, kha ina ndi Mpatsa Lodges. So mukayang'ana pa kuti mwini wache wa zinthuzo ndi ndani, si ine iyayi. Mmene ndalongosolera muja kuti zonsezi ndi za Mpatsa Trust, Mpatsa Holdings kapena makampani amene ndikugwira ntchito. Koma ineyo ngati munthu, ku banki kwakako, mwina mkhaya mukapezako timamiliyoni, koma sikutinso sitingakuonenso mwina 10 million yayi. Ito ndiye taine mwini wache toti ndikayenda apa ndigule nthochi ndi zina zotenozo. Koma pamene ndili pano ndithu, mvesetsani, and I challenge you to go and check kwa registrar, mukapeza kuti Jimmy Korea Mpatsa alibe share ndi imodzi yokha imodzi yomwe mu kampani ina iliyonse, alibe investment ina iliyonse in his own name, because mmene ndalongosoya muja kuti I realize that tomorrow I will not be here, so what's the point of keeping all this wealth to myself? Zimenezo ndi za ma family members anga, mamene ndakuzanu ja chalichi, ma charitable organizations, ndi aine achampatsa Trust, si ine iya. Ine nazichosamo, naziperekesa zonse zimene. Ndipo sine munthu woyamba kupanga chonchi. Ku South Africa kuli munthu wolemera, I think the richest person, Motsepe. Anapanga chimodzimodzi, 50% ya chuma chache anachipereka, chimathandiza anthu ovutika. Ine nde sinafune kungopanga 50%, nangoti 100%, chifukwa cha ineyo ndinati not only the less fortunate but also including members of my family. So anthu olemera, mwina tinene kuti individually ma members of my family, ndi my adopted sons, ndi ma charitable organizations ndi machalichiwo ameneyo ndiye aine achampatsa Trust. Kwathu kuno kuli vuto lokuti mwina osati mwina kwathu kuno ambiri mwina sitimatha kusiyanisa munthu ndi kampani yache. So ife tikamaona inuyo timaona Mpatsa, pamene inuyo mmazichosamo kuti ine ngati Jimmy ndi chonchi, Mpatsa Holdings, Mpatsa Trust ndi mwina pamene ambiri sitimamvesesa pamene bwete. Mwina zoona, mwinanso penanso pamene pamakhalira vuto ndipoti tinatenga dzina la Mpatsa lomweli ndikuyipasa kampani ija. Ndiye tikamati Mpatsa Holdings, anthu amayesa kuti Jimmy Korea Mpatsa. Ine ndi Jimmy Korea Mpatsa, full stop. Mpatsa Holdings ndi kampani payoka, Mpatsa Trust ndi kampani payoka. Amene aja si ine iyayi, and I don't own those. I literally own nothing, nothing. Chabwino. Mukuonera Times Exclusive pano pa Times Television, TTV, komanso mukuonera program yomweyi pa Times 360 Malawi Facebook page. Mukumvera program yomweyinso pa wailesi yanu ya Times Radio. Ndikucheza ndi bambo Jimmy Korea Mpatsa amene ndi mlendo wathu mpulogalamu yathu yalero ya Times Exclusive imene imakufikani ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Khalani pompo. How often do you wash your favorite clothes? 52 times a year? How long do you wear them before they fade away? 3? 4 years? Imagine a paint with washability capabilities of up to 10,000 scrubs during its life. Imagine a paint that maintains its luster for over 7 years. Imagine a paint with a velvet finish and water resistance. Stop imagining, because Rainbow Acrylic Sheen does it all and beyond. An all-time hero for interior and exterior finishing that brings smiles to thousands of families and contractors. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Welcome back. You're watching Times Exclusive on Times Television, TTV. You're watching the same program on Times 360 Malawi, that is our Facebook page, but you're also listening to the program on Times Radio. My guest in today's edition of the program is Mr. Jimmy Kolea Mpatsa. Mr. Mpatsa, kupitiriza ndi program yathu, pakatipa kudayamba nkhani. Muli ndi Facebook page? Yes. Mudalemba ku page kumeneko zokhuza mwana wanu wamsikana Jacqueline. Yes. Mmati bwanji? Jacqueline ndi first born m'banja lathuli. So kunabwera nkhani kuchokera the community kuti wakhala akupita apa ndi apo makongola ndalama kwa anthu. Zona? Zona. Okay. Ndiye poyambapo poti anali ma isolated incidents, tikuwabwezera anthu aja ndalama. Kenaka kuona kuti vuto ndi lalikulu kwambiri. So we said no, we must address this problem. Firstly, kuti anthu asapitirire kutengedwa ndalama zawo zoti ali nazo ntchito ina yache. Komanso akamakatenga manena kuti ine ndachokera kumpatsa. Kutanthauza kuti anthu akamva kuti mwana wa Korea Mpatsa amene posavuta atibwezera ndalamazi, koma wapezeka nthawi kumapita anthu aja kuvutika ndalama sakulandira. Ndiye in order to protect the community ndinazatulusa chikalata release kunena kuti aliyense from now onwards Jacqueline akabwera nkunena kuti afuna kukongola ndalama, nkunena kuti ibwezera Mpatsa Holdings kapena Mpatsa Trust, sizichitika choncho, kapena kuti abwezera bambo ache, sizichitika choncho. Ndiye tinakhala naye pansi because we realized it was a very, very big problem. When I say big problem, I mean a very big problem. How big was the problem? Very big. Like in terms of quantification ya ndalama? Millions. Mwina nkumafika ma millions. Millions of kwachas. Millions of kwachas. Amene amabwerekedwa mu dzina lanu. Kapena mu dzina la kampani za Mpatsa zimene zili pansi pa Mpatsa. Amabwereka mu dzina lache, koma manena kuti nanga si mmene ndalongosola poyamba muja, iyeyo is one of the beneficiaries wa Mpatsa Trust. Yeah? Ndiye on the strength of that, anthu aja makhala ndi assurance kuti uyuyu si kandi millionaire, kandi billionaire paliyepa, atibwezera. Chabwino. Yeah? So to keep that is why and to protect the community. Pamene tinauza kuti yayi musampase so ndalama iyeyi. In any case kwa ife sizimachita make sense chifukwa Jacqueline was well provided for. Not only she was married, and also she was well provided for by Mpatsa Trust. Zonse zimene zofunikira pa moyo wa munthu amapangiridwa. Ndiye tinakhala naye pansi nkuona kuti vuto ndi lalikulu to an extent where we sought counseling for her. Anapita ku rehabilitation. She met my experts wakhala kupanga attend my session from that time wamaliza week before last yomwe. Ndiye tikuona ngati kuti there has been a tremendous improvement. During that period nanga si ankagwiranso ntchito anayo nthawi imene akugwira ntchito ku Mpatsa Trust iko. Tinamuyimika kaye pa ntchito chifukwa nkhale kumene kunso zina zachi sizimayenda bwino iyayi. So for the past year wakhala sakugwira ntchito, and then that's when we sought the counseling. Fortunate for us, ndi report imene yachokera kwa ma expert ikuoneka kuti we have overcome that particular problem. So now the next step is now proper rehabilitation in terms of how does she now move forward to an extent kuti mwina we are looking at possibility ndiziti akuyamba kale kubwerera back into the fold, into the family business kuti ayambenso kugwira ntchito, and then we must see how we can address ngongole zimene anatengatengazo. Chabwino, anthu ena adakudzudzulani kuti mwina kuganiza kokuti mutapanga issue statement muyike mpakana pa social media simunachite bwino, pokuti inali nkhani ya pabanja, mwina mukanatha kuyiwunikira ngati pabanja pokha. Ino okhala bambo ake amwana, mukuona bwanji kuganiza kwachoncho kuti nkhaniyo mwina ikanatha kuchitidwa handle privately? Well, everybody is entitled to their opinion. Koma like I have said, I was trying to protect the general public. So pati kanangokhala ife pasi ndi Jacqueline ndikukambirana zinthu ndikuthera pompo, what guarantee was there kuti sapitanso kukachita kukatenga ndalama from the community? Because that had happened before. When the problem initially reared its head, tinayankhula naye, izi sizikhale chonchi, iwe you've got everything as far as I am concerned to live a comfortable life. Why do you go and get money from anthu ena ache mwina ovutikanso kuti that is their last penny? Ah, iye anachita promise, ayi ayi, ndasiya, sizichitikanso zimenezi. But there was a recurrence, even at a bigger scale. And so to protect the community, that's why I thought we should come out and warn the community kuti tichite cut source imeneyoyo, kuti iye akapita kumene uja anthu azikati, "Ei, pajatu ananena kuti iwe tisamakupase ndalama." By doing that, we are solving the problem. Just talking about it internally would have not solved anything. I can cite you one small example. After that release, nthawi inache amene amapita ku counseling ku Lilongwe, anapita kwa travel agent wathu. Ine namuuza kuti she was flying to Lilongwe for counseling. Wapita kwa travel agent wathu, anakaniza kumpasa tikiti. Ordinarily kaya amafuna kupita, akamapita ku India kaya kuti anywhere in the world, amakupita kwa travel agent chokatenga tikiti. Koma travel agent anamukaniza mpaka anandipangira phone, "Jacqueline anabwera kuno, akuti afuna tikiti apite ku Lilongwe." Ndinani roye tinamuchita authorize, pepani, tinayiwala kukulemberani, kukuuzani kuti mumpase tiketi iyo. So that to us meant kuti tachita solve problem. We are protecting the community from further losses ya ndalama zawo. So like I said, aliyense amaona zinthu mosiyana. Ife we thought that was the right thing to do, and till now I stand by it kuti it was the right thing to do, chifukwa tinachita overcome problem. Since that release, there hasn't been any new cases of my daughter going kukatenga ndalama kwa anthu aja. Anachilandira bwanji Jacqueline? Adakwiya, adalusa, kapena anaziwa kuti panali chikondi mwina pofuna kumuthandiza njira zimene mwafotokoza papa? I think that helped a lot, because from that time ndi pamene panazakhala realization kuti, oh, kodi zinthu sizimayenda bwino eti? And from that day, that's when I said kuti even before asanakayambe counseling, tinaona ka change kuti, ah, munthu uno wachita realize, because in order to resolve a problem, the first step is an acceptance that there is a problem. And I think pamene paja pamene anazachita realize iye kuti, oh, kodi apadi pali problem eti? And from then she has been a model child. Tathokoza kuti munatilola kuti tikhoza kukambira nako za family yanu. Anthu ambiri safuna kuti tizikamba za family, amafuna kuti family issues zizikhala private, koma you understand why I had to ask that question. But we came public, so you're entitled to ask about All right, it. thank you very much, Mr. Mpasa. Tichokepo kumeneko tipite ku nkhani ina. Mudafuna kuti mukhale ndi ma stakes mu MyBucks 49%, mpaka na nkhani zidalembedwa kuti iyayi, Mpasa atenga 49% mu MyBucks. Khazekhaze iyayi, khangati a Reserve Bank yaakaniza, akuti iwowo alibe ndithu kwacha enieniyi, ndalama zawo zili mu akatundu. Anthu, ah, kuja wasauka, nkuja alibe kalikonse. Tafotokozani kuti ndi chani chikuchitika? Yeah, tasaukadi, nakasinalephera kugula banki. But the long and short of it is this. Maybe ndingobwerera pambuyo pang'ono. Ife tinachita sanction study, we wanted to establish a financial institution, a bank, and there the outcome was very positive. This is quite a number of years back, 8 years or 6 or 8 years ago. But panazapezeka tima opportunities tinanso timene tinachita invest, then we didn't proceed with that plan. Then 2 years ago, the then governor of the Reserve Bank, Daliso Kabambe, sent officials from the bank kubwera kuzationa. Ndi akumati, koma we are concerned kuti mu financial sector there is not sufficient local participation. Ndiye patakhala mwayi, we would encourage you kuti you must get involved in the financial sector, and we welcomed that. Ndiye mmene panazabwera mwayi wa MyBucks, we said, ah, mwayi uja su chifukwa amatichita offer 49% shareholding, and we proceeded kupanga zonse zofunikira kuti. Titenge 49% shareholding and kenaka because according to the rules you are supposed to get consent if you are taking more than 10% shareholding in a financial institution. Mafunika mutempeze chilolezo kuchokera kwa the regulator of financial institutions, who happens to be the Reserve Bank governor. So tinatumiza application kumene kuja. Surprising, they came back and said, "Ah, iyayi, tikuona ngati pali vuto. Ndalama zogulira 49% shares izi, taona kuti muli nazo, koma kutsogoloko titati tizakweze minimum capital requirement ya bank, inuyo mukuoneka kuti ndalama zanu zambiri zili ma assets, ma property ndi zina zoterozo, ndiye kuzakhala kovuta inu kuti mupeze ndalama zochita meet that minimum capital requirement." It was a shock to us because we said to the governor kuti there are several options open to us. Choyamba, zitazachitika zime zitazachitika, sikuti zachitika iyayi, zitazachitika, there are several options open to us. Choyamba, titha kuchita dilute shareholding yathu, kugulisa ma shares ena pa 49% paja kuti tichite meet minimum capital requirement. Apo iyayi, titha kugulisa some of ma assets athu kuti tichite meet the capital requirement. Apo iyayi, we can go and borrow kuti tichite meet minimum requirement. Komanso how can we start talking about the future? Regulator sananene kuti tikukweza minimum capital, so it was a surprise to us, but they insisted kuti ayi, taona kuti zitachitika zimenezo ayi. So we challenged him. We said, "Ah, kodi lero tatipite to any of the banks, kandi ku National Bank, ka Standard Bank, tikawafunse kuti kodi mwayika mabiliyoni pena pache kungowasiya kuti engokhala Apangozi. Kuti mwangozi padachitika zina atanena kuti Ma shocks. akukweza Ma shocks capital requirement. Muzayika pamenepo, muganiza kuti mabanki amene angationese ndalama zoterozo?" The answer is obviously no, there is no such thing, and within the Financial Services Regulations Act mulibemo provision imeneyo. Ndiye we said, anyway, in his wisdom he has not granted us the authority to buy. We just walked away and But that how was is the end of that the matter. How is that even possible kuti ndi anthu omwewo akupezani, akuchitani encourage kuti mwina mutajoina financial institution, chifukwa Amalawi ngochepa ngati si mmodzi, ndeno mwaonesa chidwi mpaka namufuna kenaka kuzayambanso kupeza zinthu zina zake zoti munasemphana pati makamaka pamene inuyo simukuona kuti it's making sense, kapena iwowo mwina akuona kuti simukumvesesa pati? Ayi ndithu, palibe tinasemphana because there was no direct communication between us and the Reserve Bank governor. But you must remember kuti these are two separate Systems, administrations. Yes. Oyamba anali amene ankatumiza delegation oyamba anali a Dalitso Kabambe amene anali Reserve Bank governor. And for your information, I didn't know him. I had never met him. Dalitso Kabambe ndakomana nawo first time in my life, ndakomana nawo 3 weeks ago, eh? But prior to that, mene akatumiza delegation, I had never met him. I didn't know him. Now there was a new governor. By the time this application ya MyBucks imapita, there was a new governor, Dr. Wilson Banda, who by the way has been a friend of mine for many, many years. So I would assume kuti there must be substantive reasons why they said no, which to us are not making sense. You because still believe kuti muli ndi capacity okuti mukhoza kuyendesa financial institution even mutatenga 49% ya banki ene bank? Well, I wouldn't have started on that venture if I didn't believe we had the capacity. Koma, obviously, maybe there are certain things that they are looking at that I don't know about. Because in the meeting, I specifically said to Governor, even outside the meeting, I said, "Is there something I am missing here? Kuti kapena mundilongosolere, mwina ine sindikumvetsa pena pache." And he said, "No, that is the only issue." So I just walked away and said, "Ah, okay, maybe it wasn't meant to be." Koma simunakhutisidwe. I want you to tell me. Ah, obviously. Munakhutisidwa ka simunakhutisidwe? Obviously, I wasn't satisfied. No. Do you But plan then to challenge that No, somehow? No. You must also remember the Reserve Bank governor, the regulator of financial institutions. The Reserve Bank omweyo ndi amene amapita kumachita carry out inspection ya mabanks. So we felt kuti tikachitabe insist, we can take them to court. Court is likely to tell us kuti to give us a grant to force them kuti atipase ucheniyo. Koma what will happen in the future? Ndi omweyo amene azikachita inspect mabanki. Aren't we putting the bank in an awkward position vis-a-vis the inspections that it will be carrying out? Then we just said, "Look, It's not the end of the world. Let us walk away from this. We've got other businesses that we are running. Let's just concentrate on those. Maybe governor ali ndi, kapena tinene kuti ndi timu yawoyo, they have a substantive reason imene akukanira. Let's not force them. Let us leave matters as they are. Good businessman ndi amene amaziwa kuti apa nsapitirire, apa ndipitirire. Is that one of the advice mukhoza kupanga share, kuti pena anthu amana kuti, ah, mwina mutakakamira chinthu chinakapezeka kuti mwachitenga nkuchiyendesa bwino? When do you know, where do you draw the line kuti I think izizi basi zakanika, ndipange zina, kapena yayi, ndipitirizenso, ndikhoza kuboleza pomwepa, apapa pali mwalapa, ndikaphwanya mwala pali madzi pasipo? Different people have got different approaches. Yeah, my approach is I will do everything within the statutes, the laws. If it doesn't work, I always say maybe it wasn't meant to be, and that's the approach that I took on this matter. That akakamira kuti yayi, let us leave it. Tikambeko moyo wanu wandale. Mutapanga bizinesi, mutafika pachimake, tikukambirana paliponse, mudafuna kuti mulowe ndale. Takuonanipo mukuyeserapo kunduku, mpaka na mudayimapo inuyo ngati running mate wa malemu Amalewezi amene timakamba papapo, ngati ma independent. What is your interest kundaleko? Mumafira kuti mwafika pokuti mukhoza kukhala president kapena wachiwiri wa president mdziko munomo, kuti mukonze pati? Maybe a bit of background to that again. Nthawi imene ijayo, I had just been president of the Malawi Chamber of Commerce for a number of years and also president of the SADC Chambers of Commerce, which means all the 14 countries in the SADC region. I was the head of the business community. So I knew exactly what was happening in the SADC countries. And I knew where Malawi stood. And I knew what needed to be done in order to transform Malawi from what it was, a poor country, to a country that would be better for everybody. So I had the value to add. And that's why I felt good, maybe the easiest route to achieve that is through politics, maybe by holding office in this country. Ndiye ndikafuna kuima ngati president. And that's why we founded PPM, People's Progressive Movement. That party was founded by three people. Ine, Right Honorable Saulos Chilima, ndi Bwana Ralph Kasambara. Anthu atatu amene adayambisa chipani chimenechi chicha. Ndezita zina zachi zina zasokonekera when Honorable Aleke Banda anazati joina. He won the presidency of the party and pena pache sitinazagwirizane on a matter of policy and I moved out of the party, and that's why when Right Honorable Justin Malewezi asked me kuti ndikhale running mate wawo as independent candidates, I accepted because I had a lot of respect for Right Honorable Justin Malewezi. Munaluza chifukwa chani? Well, obviously idea ya independent candidate ku Malawi kuno at presidential level ikukhala ngati sinachite manifest kwenikweni yayi. Ndiye anthu, they prefer to belong to a political party and I think that time inazawina ndi UDF with late Bingu wa Mutharika. So yeah, that was the end of the political career because I said to myself that I didn't want a situation where people are saying, "You feel you could have contributed to this country, but you didn't offer yourself." So we offered ourselves. The only way you can contribute to this country is either be a vice president or a president. You don't want even to start kukhala kaya MP, kaya kukhala advisor somewhere. Nzeru zimene mukunenazo kuti makhulupirira kuti tikhoza kusintha ifeyo ngati dziko, basi mufuna mupite nazo ampasa zimezi, simutisiyira anzanufe amene tasalabe tizaka tatu tochepafe kuti tizapindule zimene mafuna mutapangazo. Munthu aliyense umaona, you find a niche of how you can contribute to the well-being of your country. So in my case, I thought at that level, kandi our vice president, kandi our president imene, was the right level to go and make a meaningful contribution. But let me not stop there. Let me also say kuti, to a certain extent, I have also contributed in various ways. I have been chairman of Air Malawi, I've been chairman of Malawi Post Corporation, ndakhala ma board ena chama parastatal. So I have contributed to the well-being of this country. Koma at that point in time, at that point in my life, I felt kuti at that level, I would have made meaningful contribution. Thereafter, there have been a lot of approaches. In fact, every general election, I'm approached by various parties. Bwanji muchite consider mubwere kwathuku kuti tipangire limodzi?" And my answer is always the same. Nthawi imene ndinkafuna kuyima pa president kapena pa vice president, I had something to contribute because, like I said, I was very familiar with the SADC region ndi mmene yakuyendera ma economy onse amene am SADC region. Panopo it's so many years down the line, I have nothing to contribute. Kuti ndikakhale president kapena vice president pano, ndingopitirapo for personal aggrandizement. Sikuti kuti I have anything substantive to contribute. Zimene munkafuna kuchita contributing zinali zoti zinali ndi life span, kuti pano basi zingagwireso, kapena now that probably you don't fancy to be president anymore or vice president, boma lilipo panoli amaonera ndithu program imene, and I know they are watching right us now, atakupezani kuti, "Ah, kodi zimene munkafuna kupanga nthawi imene, tabwerani tipangire limodzi," simuzipanga ndiniyo, simukhala pa ujeni, pa chishango, kuti timati chishalo eti, kapena simukhala pa kaliyala, koma muthandizire kuti njingayi iziyendabe, ipite kumasomphenya amene munali nazo, ndinokonzeka? I think mumvesese bwinobwino pamenepa. Nthawi imeneyo nali president wa SADC Chambers. Ndimadziwa chilichonse chimene chikuchitika ma economies within the SADC region. So I knew how to reposition Malawi. Now papita zaka kaya ndi 15, panopo I have no idea what is happening in these other economies. So I can't claim kuti I have expertise on how to transform this country, yeah. Sikuti panopo nditakhala, so the contribution that I would make as whatever level is not the same like I would have made that time. But also let me say kuti I've never refused to give anybody advice. I have interacted with most of these politicians, even the current president. We've had a chance to have a chat before he became president. Even when he became president, I went to see him on a particular matter. So my door has always been open. If I am invited to participate in anything meaningful that would contribute towards the development of my country, I have always been willing. I have never said no. Chabwino, tafika kumapeto wa program yathu. Ndimati ndikupaseni mpata, musapite ndi mawu. Amalawi ochuluka amene akutionera mdziko muno komanso kunja kwa dziko, amene akutimvera pa wailesi yathu, mungafune kuwayankhula zotani awo Amalawi amene? Amalawi anzanga, ine choyamba ndikufuna kukulimbikitsani kuti dziko lathuli, it has got all the resources kuti titha kuchita improve ma livelihood a anthu. Chimene chimafunika ndi kulimbikira pa ntchito imene tikugwira. Sikuti tonse tingakhale mabilioneya kapena mamilioneya, iyayi, koma in every little sphere pamene tikugwirapo, tiyeni tizigwira ntchito ndi mtima wonse to help develop this country. Komanso tikudziwa kuti pakhala muliri wovuta wa COVID. Muliri umenewu wabweza mbuyo chuma cha dziko lathu kwambiri, si dziko lathu lokha koma maiko onse a dziko lapansi. Ndiye pano pali mwayi. Ndikufuna kuchita emphasize pamenepo, pali mwayi. Kuli vaccine, tiye tikabayise vaccine. Akunena tu kuti tikabayisa vaccine ija, mwina COVID itha kutipeza koma sikuti tifa nayo, iyayi. Mwinanso sitikagona mchipatala. Ndiye by doing that, tikukhala ngati tikuchepesa chipsinjo chimene chilipo pa dziko lathu la Malawi lino. Awa ndiye mawu amene ndikufuna kukulimbikitsana Malawi, kuti mwayi wonse ulipo. Dziko lathu lino, Mulungu anatipasa china chilichonse kuti likhale dziko lolemera. Ngati tili losauka mu mbali za ma sectors osiyanasiyana, ndi chifukwa cha ife eni ache kuti sitikugwiritsa ntchito zomwe anatipasa Ambuye. Tiye tiyesetse kugwiritsa ntchito zomwe anatipasa Ambuyezi kuti tichite develop this country. That's my appeal to you, fellow Malawians. Ndathokoza, bwana Mpatsa. Amenewo ndi bambo Jimmy Kolea Mpatsa, amene ndi akuMpasa Holdings, Mpasa Trust, amene timacheza nawo mu programu yathu ya lero ya Times Exclusive. Ndithokoze Rainbow Paints chifukwa chotipasira programu imeneyi, komanso David Maseya amene ali pa kamerapo. Kuchokera kwa ine Wonder Msisya, kufikiranso sabata yamawa pamene tizabwerenso ndi programu yomweyi, ndikuti pitirirani kumvera mapulogalamu otsatira pa wailesi zathu komanso kuonera mapulogalamu otsatira pa kanema wanu wa Times Television, TTV, komanso Times 360 Malawi. Goodbye.